Simphiwe Dana with My Light. Imizuzu masiyenze beyi-10 ngokuyibethele intsimbi ka-11 o'clock. Sibulele ke phaa ke kuNicolita Ben. Sebelapha ke yena ke ngo-11. Utshilo ke wathi indaba ziyabuya phaa ngentsimbi yokuqala zobe sisiza ngolwimi lwesiNgesi. I'm not sure if siredi saphokazi into yobana singaqala na okanye makhabe ndiqwashelisa nje zalapha ekhaya. Order in the court. Umzi wakwaBiyela Attorneys umema bonke abo bathe bagaxeleka kwingozi zemoto abo bangazange bafake ibango labo ku-Road Accident Fund ngokufanelekileyo. Siyabanceda nabo bathe bangamaxhoba okuphathwa ngokungakhathali ngoogqirha ezibhedlele baze bonzakala. Singabashiyanga ngasemva nabo bahlukumezeke ngokuxhatshazwa ngamapolisa bengenatyala. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge kwiwebsite www.biyelaattorneys.co.za. Ungasitsalela umnxeba okanye usibhalele on our WhatsApp kule nombolo 077 377 1498. Amakhasi ethu onxibelelwano nguFacebook. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge ku-www.biyelaattorneys.co.za. Siyafumaneka naseMonti Suite 1 at number 2 Clifton Road, Selborne in East London. eBiyela Attorneys singamagqwetha azimiseleyo ngokukhusela amalungelo oluntu. CRFM, your Chris Hani District broadcaster. Right, imizuzu masiyenze beyi-11 ngokuyibethele intsimbi ka-11 o'clock. Sitshilo ke ndathi ke sincokola nomama uClass uNontobeko nomama uPeter. Bona ke basuka ke kwi-organization ke elontshwayo ngomso ebizwa ngokubana ke yiChris Hani Professional Retirees. Bapha ke bona ke in our Queenstown studios. Ladies, good morning and thank you so much for joining us. Good morning. darling. Thanks. Siyabulisa. Sinemizuzu embalwa ke but ke kuzofuneka wethu sikhaleze sizame ubana si-unpacke yonke lento ekufuneka si-unpackile bethunana. Ngomso ke ndifundile apha into kuthiwa ngomso kukho le organization elontshwayo ebizwa ngobana ke yiChris Hani Professional Retirees. Ndifuna nje nikhe nisikrobise into yobana yenza ntoni le organization and ifonywe nini, ithini objective yayo. Morning, my darling. Le organization nguChris Hani Professional Retirees. Siformishe ngoNovember 2024. Siformisha ukuthi sihalela ba singotishara bapensheleyo. Sikhathalelane. Sibe ne gatherings esizenzayo for uzikhipha busy sizonwabise. Sibe ne days of prayer sithini sikwazi nje ukuba sisoloko sindawonye kuthi nangamaxesha enhlungu sikwazi ukuvelelana, you know. I love it. Ndiyayithanda. Yima ke uthi ke ngoku ngotishala abasebethathe umhlala phansi aba baformishe le organization. If ever mna mhlambi bendiphangela kwenye indawo and nam ndiyi-retiree ndiyakwazi ukuza ndizothi hayi bethunana khanike nindifake okanye namkela only amalungu angabantu ababengotishala. Now sibe sisamkela nje abantu abangotishara kuba sizibonile thina ba asina organization because siyabona kwezinye departments abanye abantu banemibuthwana yabo abanayo. So besingekacingi ke kuba samkele nabavela kwezinye departments. Kukho i-priorities nezinto ekufuneka zenziwe xa i-organization ikhona active kuba bosowutshilo mama into yobana there are activities ekufuneka enizawuzenza as aba bantu bathathe umhlala phansi. Khakha ke wethu nje briefly in 1 minute unike iplan yobana from ukusuka ngoku nje babesenifomishile i-organization ukusuka from October last year ukuzothi ga ngoku zihamba njani izinto mhlawumbe?
Izinto for now zisahamba kakuhle and abantu basajoyina in numbers and for now sesingamalunga phaa ko-57 abajoyina Supposing. umbutho. Sisaqhubekeka ke ngokuzama uorganize izinto esizawuzenza siyile organization. Okay. Mhlambi nje singakhange sibe sawuba i-interview because nangomso nizabe niyalontsha ngomso officially ke ngoku and nizabe nincokola with our breakfast team about the event, so andifuni sibe i-points zabo. But i-project enizawuzenza ndiyafuna nisincokolele nangale project yangomso and some of the project eniziplanayo uzenza ubana nizawuzenza nini ngaliphi na uhlobo. Enkosi Msasazi, ngomso njengoba nawe sowutshilo sinetheko elikhulu. Ndizawutsho ndithi itheko lethu likhulu ngomso. Umbutho ngoku uzawuphehlelelwa waziwe apha kwiChris Hani yonke ukwenzela uba wonke utishara openshinayo ayazi uba likhona ikhaya apho anothi ayojoyina khona, ngoba injongo zalo mbutho kukubuyisela i-professionalism, isidima sobutishara, ngoba ootishara abadala balityelwe nasezikolweni. Ufumanisa into yoba abasaziwa. Lo mbutho ubuyisela ubuntu ke ngoku betishara. Simemile ke ngomso ii-departments ezi zonke, amapolisa siwamemile, u-social development simemile, mandithi zonke nje, u-education simemile ii-departments and bonke banezilotha uba basidevelophe. Sonqena ukuguga apha embuthweni, sifuna basidevelophe. Ulwazi sisalufuna kulo mbutho, ulwazi luyafunwa, singahlali siguge singenzi into. We refuse to be old and doing nothing, sihlale nje sibe useless. Uyabona kaba sinaso islogan sethu esihamba naloo ntetho ethi retired but not, gqibezelani malungu, retired but not expired. Expired. Yes, I love that. etshoyo. Retired but not expired. And abantu abakhulu isengabantu esithi thina apha ekuhlaleni sirhalele ukufunga ulwazi kubo kwizinto into esingaziqondiyo njengabantu abatsha. So le organization enabantu abakhulu aba professionals befudula bengotishala kude kudala mandulo phaya, naku ngoku bahleli phansi and they want to keep them busy. Ndiyafuna ke uyazi in closing, because ixesha lethu selistile kakhulu, ibana zithini mhlambi izinto eniziplanayo as iChris Hani professional retirees enizawukwenza to give back to the community, because NGOs and NPOs or community projects siyazazi into yobana umsebenzi wayo kakhulu kukuthi give back to the project, in as much as bana nina nizawufocusa kakhulu ekukhipheni busy nina as abantu abakhulu, but what are you guys going to do to make sure that the community as well iyafunga ulwazi kuni njengabantu abakhulu? Number 2, njengobana nisekomani, if ever ndiyile tishalakazi okanye ndiyile tishala epenshinileyo but ndisecofa imvaba okanye ndiseCradock okanye ndiseMolteno, ndiyakwazi ujoyina? Abantu abatitshe apha ekomani asibavaleli, ngoba uyawufumanisa into yoba useCradock kodwa uhlala apha eWestbourne. So eCradock ke uya ngelo xesha okanye wayengowaseCradock. Asivaleli bantu. Lo mbutho uvulile uba abantu bajoyine ngokokufuna kwabo. Uba ulapha eQueenstown eChris Hani siyamvumela uba ajoyine, ngoba ubukhulu becala uyofumanisa uba ndihlala eZibeleni, ndandingowangapha mhlawumbi ePort Elizabeth, kodwa sendihlala apha ngoku. Siyabavumela
uba abantu bajoyine, sisivulile isandla. I-community lena siyijongile kakhulu. Okokuqala siyabona abantwana abahlutshwa zii-drugs. Yiyo loo nto sinazo, saba nazo ii-days of prayer uba sithandazele i-community. Norhulumente lo uyawudinga umthandazo wethu, njengoba isitsho laa ncwadi kaTimoti uba sithandazele abasemagunyeni. So sizawukwazi umthandazela urhulumente nabantu abadala. Xa sesine-funds ngokwaneleyo, ndiqinisekile nathi sawuyenza laa nto yopha iyunifomu ezikolweni ebantwaneni ukwenzela uba abantwana bafunde. Nabantu abadala ndiqinisekile xa sesine-funds sawukwazi uthi give something kubo. Nee-soup kitchens ezi, xa ii-funds sesiziqokelele ngokwaneleyo sawukwazi ukuzenza. Nee-workshops ukwenzela uba abantu abadala bahlale be-developed, bangagugi, balibale ngobutishara, ngeprofessionalism yabo. Sabanazo ii-workshops babe empowered abantu. Enkosi. Kuba ngomso nizawungena nzulu about the event ngo-7:15 on our breakfast show, but quickly nje in 30 seconds ndiyafuna sikhumbuze nje abaphulaphula uba izabe iphi i-event ngabani ixesha. I-event yethu ise-JCC phaya ngasesitishini apha eKomani. Okay. Jesus Christ Church. Ngo-10 o'clock kuyabe kuvulwa. Singabantu aba-time conscious kakhulu. Ngo-10 o'clock kuzabe kuvulwa. Yonke into sesiyenzile, decorations siphezu kwezo nto namhlanje. Wena peeling, siyabamema ke abantu, ingakumbi abantu abadala. Inkosi kakhulu Darwa umama uNontobeko Class as well as umama uPeter. Siyabulela kakhulu nibe nemini mandi vothi sinqonelela impumelelo kwi-organization yenu. Thank you very Enkosi, much, Nkosi Mrs. kakhulu. Siyabulela.